tidur adalah salah satu program untuk melakukan regenerasi yang baik. Jadi kalau tidurnya nggak berkualitas, rusak tuh prosesnya. Inflamasi berjalan terus-menerus. Ciri tidur yang tidak baik, sering ngorok. Jadi kalau tidur yang ngorok, salah. Nah, jadi kalau deep sleep, tidur yang dalam, itu walaupun cuma 15 menit, bangun badannya segar. Ciri tidur yang tidak baik, bangun badannya pegel-pegel, pusing, ya, sekucur tubuh rasanya gak enak, bangun kakinya sakit. Itu tidur yang tidak berkualitas. Nggak ada di sini kan?